belai kah hambai belai kah tu fer sabai kah kah tu jangan hai mie ni hai kira tu saya kalau mampu kah sakit misalnya kalau belai kah mature seminar sini jadi soni tini bom hai reaction itu Tripod Sir, tabung ini boleh besar sir 16 plus. 16 plus 16 plus saya asik muda kayak mature orang nang main fikir ini besar belai kesan bright kena itu kan ini rasam mainan sinjagi tanglai ini sen silence kayak sama na abang ini rasam ini bagi belai yang katu ka ang basawi ang sending obis pun siapa Tripod, nini umur bayi jadi ni rujuk mungkin feelings. Bahagia dengan abang asal mereka kari wimakha, abang wan sukui ani muktu imokol reke ni toka. Abah hari rujuk mungkin neng sidek kaya abang bahagia neng rujuk kenarkan. Nini kaisan wang sanai nono. Nini je jagawo korang ni senamani jago nini microphone bahagi senamai tu. Abo next time o microphone of tas senamdi nini bukuk no senamdi tu. Belai ke kena bekawa abri recap kaneng jini nondi takuk samahai nini future bright belai ke kaham bimol no mutuman kah bimol ni recap menyata bo. Bona muito mankan nang muito mandai reka bini reca mungno nang exact reca bai kenari man ma bai nono ya pakorbo nini bumung bai sini state kaisa সম্পর্ক nargi nini bumung harjaka abo haike nang tabok nini reca mung jagotobo sini o state ni makhangno sungno manane ekta lama ang nini oro nugui tong nini oro tei butong kho nung tini ozon khese abo kari gi jino phunugui tong microphone handling tei sa kaham ke klai ka to thik te bungnai nung te bo kaham ka suru nung classical suru de ta Sir, classical sir. bus boyaro tabo boyaro Sir, tabuk masih striker rasa rasa saya tabuk rasa. classical sering dia tong saragama Sir, saragama sering ya kasi ni korang asa classical kena kenang classical sering kan ni bus korang temang na ni masuk temang ni rasu buntong abo ni ya abo matai dono dan khlai roman sin ni bangso ko to kaisa খুব সম্ভব ni oro bangso korang kaham tong na abo ni gunni ni bising hapkha na bana mas namnai classical sringde ni ma baba ni susurong no saidi ana classical sringde ni classical sringde te botoba kana nang hambai